Mo salie zot tou dan le nom presie de Zezi Kri. Azordi, le 12 mars 2016, e se lafet de lindepandans de la Repiblik isi a Lil Moris. Donk, bonn fet a tou bann Morisien. Donk, zordi, anfin, kom toulezour, me zordi inpe plis. Zordi, mo inpe plis dan lazwa, parski le Sintespri, kouma mo dir zot sa? Azordi, bon, mo'nn pas enn lazourne formidab, kom tou le zourne, par lagras de Die. Enn sorti, de trwa ti sorti, et cetera, pandan lazourne, me kan mo fek retourne tanto la, e le Sintespri pe rapel mwa, dir mwa, pa bliye ki to Bondie, ki Bondie, li to Papa, ki mwa, Sintespri, mo touzour la pou koz avek twa, pou rapel twa, e seki inn ekrir dan le Sint Zekritir, pou rapel twa, pou ansegn twa, parski zot kone, Labib ansegn nou ki le Sintespri, le Sintespri de Die, se le meyer ansegnan. Li, le Sintespri, li la pou li ansegn nou. A sak fwa ki nou gagn enn dekourazman, enn dout, enn konfizion, enn problem, enn leprev ki tape, toultan nou ena enn lavwa ki rapel nou, "L'Éternel est mon berger, e san mwa to pa kapav fer nanye, met to konfians dan mwa." E la, se toultan lavwa di Sintespri ki koz dan nou leker. Mo kone ki boukou pe dir amen, boukou, mo kone, pe koumans fer sa sourir la, parski zot pe kone ki mo pe dir. Se zis pou vous montrer ki, zot kone Bondie, li kontan sak personn. Twa ki pe get sa video la, mo pa kone kisannla to ete, to pa konn mwa, mo pa konn twa petet, me Bondie, li konn twa, parski rapel twa ki Bondie, se to Papa. Nou tou konn lapriyer di Notre Père, Notre Père qui est aux cieux. Kifer nou dir li Notre Père, se parski vremem Bondie, li non selman nou Kreater, li non selman selwi ki pe asize dan lesiel, li non selman selwi ki nou priye, li non selman selwi ki nou dir le Roi des rois, Seigneur des seigneurs, gran Bondie, e gran Papa. Me rapel nou enn zafer ki Bondie, se nou Papa. Se li ki inn kre nou. Souvan nou ena tandans bliye, nou dir, se nou mama, se nou papa ki inn kre nou, e fizikman, me pa bliye, kan nou get dan Labib, nou get dan le liv di profet Zeremi, mo konsey zot lir li, sof erer, li dan Zeremi, sapit 1er, le verse 9. Kan Die, li koz direkteman Zeremi, li dir a Zeremi, "Avan ki mo'nn form twa dan le vant de to mama." Savedir, se Bondie montre nou ki se li ki inn kre nou, se li ki inn form nou. E Die finn kre nou a so limaz. Rapel twa, dimoun kapav koz seki zot anvi lor twa, me rapel twa, Bondie finn kre twa a so limaz, a so resanblans, pou ki to kapav resanble li. Se pou sela ki lakestion se poz a sak personn, eski vremem dan nou lamars de sak zour lor sa later la, eski vremem, lakestion se poz, eski vremem nou'nn fer Bondie vinn nou Papa? Labib dir nou ki Zezi Kri li koze dan Labib, Zezi Kri li dir, "Nul ne vient au Père que par moi." Savedir, si to anvi al ver le Per, si to anvi al ver Die, to bizin pas par Zezi Kri. Pena personn lor sa later la ki'nn dir, "Vinn ver Bondie an pasan par mwa." Zezi Kri li dir, "Nul ne vient au Père que par moi." Savedir, si vremem to anvi ena enn relasion avek Bondie, si vremem to anvi donn to leker a Die limem, to bizin pas par Zezi Kri. Se pou sela ki sak personn, Labib li koz klerman lor la, selwi ki krwar e ki pou batize dan le nom de Zezi Kri, li pou sove. Zezi Kri, li finn vinn la pou rekonsilie nou avek Die. Se pou sela ki Levanzil li la, labonn nouvel li la, se ki Zezi Kri, kan li mont sir le bwa de lakrwa, li finn pran nou, tou nou pese sir le bwa de lakrwa, li finn efas nou, li pa finn kouver nou pese, li pa finn zis pardonn nou pese, me li finn efas nou pese. Savedir tou pese ki nou pe fer lor sa later la, Zezi Kri inn fini pran sa pinision, parski tou dimoun, personn pa kapav dir, si enn dimoun dir, si enn dimoun komant anba sa video la, dir, "Mwa, zame mo'nn pese, personn pa kapav ziz mwa, zame mo'nn pese," be, mo kapav dir li, fransman, to enn dimoun pli gran nwar ki existe. Tou dimoun inn pese, tou dimoun inn koz manti, tou dimoun inn fer kiksoz ki pa bizin. Mwa mem, mo'nn fer boukou pese. Labib dir, pena personn ki parfe, tou dimoun inn pese. Me si nou anvi devan Bondie kapav ena sa relasion papa-zanfan la, e kot la, kan nou papa li get nou, li dir, "Wi, twa, to enn bon zanfan," nou bizin aksepte Zezi Kri, nou bizin demann Zezi Kri pardon e ed nou, afin nou kapav rekonsilie avek Die, nou kapav vremem re-ena sa kominion la avek Die, e sa li fer zis dan le nom de Jésus-Christ. E se swar, mo le ankouraz zot an lizan enn pasaz dan Levangil de Jean dan Labib. Dan Levangil de Jean, seki ena zot Labib avek zot, zot kapav ouver li dan Levangil de Jean, le chapitre 9. Nou pou fer enn lektir e nou pou koz lor enn pasaz tre, tre interesan. Levangil de Jean, le chapitre 9, le verset 1er. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Zezi so bann disip poz kestion Zezi e dir, "Rabbi," ki ve dir Met, "Met, kisannla ki'nn pese? Sa dimoun la, sa misie la inn pese, oubien so paran, pou ki li'nn vinn aveg?" Zezi repondi, Zezi reponn, li dir, "Ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui." Se swar, mo pa konn to sitiasion. Se swar, mo pa konn twa. Me defwa dan lavi, nou lavi li sal, nou lavi li inpir, nou ena bann problem, nou adik ek bann sertenn kiksoz ki mal, nou ena bann pese ki nou fer dan le sekre, nou amenn bann move lavi okler oubien dan le sekre, oubien nou ena bann problem, nou bizin enn gerizon. La dimoun, zot la pou zot ziz nou, la dimoun, zot la pou zot koz nou koze, zot dir kapav li'nn fer pese, kapav li'nn fer kiksoz ki pa bizin, zordi li pe pey konsekans. Nou tann dir, be kapav li'nn pese, pese pey lor later. Me mwa, les mo dir twa, sa dialog ki dir pese pey lor later la, li pa vinn de Die sa. Se sa ki mantalite bann disip la. Bann disip ti ena isi, zot ti panse ki akoz sa dimoun la inn pese, oubien akoz so paran inn pese, li pe pey le konsekans. Me Zezi, li pa'nn vinn lor later, Zezi, li pa la pou li zize. Kan enn zour li pou retourne, kan se sera lafin, la Zezi Kris, li pou vinn kouma enn ziz pou li separ le bon avek le move, le move pou al dan lanfer e le bon pou al dan lesiel. Me ankor ena letan. Zezi Kris, li kontan sak personn. Zezi Kris, li'nn vinn lor later. Labib dir nou dan Jean le chapitre, Jean 3,16. Dans Jean le chapitre 3, le verset 16, Dieu a tant aimé le monde. Bondie inn kontan tou dimoun. Bondie inn kontan twa avek mwa, qu'il a donné son Fils unique, Jésus-Christ. Die, letan li'nn get later, li'nn desid pou exterminn later. Me letan Zezi Kris paret devan Leper, li dir pa exterminn later, parski rapel twa, twa ki'nn kre sa bann dimoun la, be ok, sa bann dimoun la sipoze peye, be mwa mo pou fer le sakrifis, mwa mo pou mont lor lakrwa, mo pou pran zot pese, mo pou pran zot maladi, mo pou pran zot pinision, afin ki zot, afin ki twa avek mwa, nou kapav libere. Se pou sa ki Zezi Kris inn vinn lor later. Zezi pa'nn vinn lor later pou ziz twa. Zezi pa'nn vinn lor later pou anprizonn twa. Zezi pa'nn vinn lor later pou kondann twa. Zezi pa'nn vinn lor later pou pwint twa ledwa. Zezi pa'nn vinn lor later pou dir twa to enn peser. Non, kapav le Sintespri pou koz avek twa. Se swar, le Sintespri li koz avek twa. Petet se vre dan to lavi, rekonet inbleman ki ena bann kiksoz ki dan to lavi ki pa bon. Bann kiksoz ki vremem dan lasosiete, si dimoun kone ki to pe fer li, li pa bon. Me les mo dir twa, Zezi Kris, li la pou li pardonn twa e li la pou li redonn twa to kominion ant to Papa avek twa. Parski la soz la pli inportant, se ki to gagn to kominion ant Die avek twa. La soz la pli inportant, se ki to kapav priye Die. La soz la pli inportant, se ki kan Die li retourne enn zour dan so laglwar infini, dan so laglwar merveye, li kapav dir twa avek mwa, rant dan lesiel, parski twa to ti aksepte mon Fils Jésus-Christ comme ton sauveur personnel. Celui, Labib dir nou dan Mark, ki celui qui croira et qui sera baptisé dans le nom de Jésus-Christ sera sauvé. Se pou sa ki kan nou batiz dimoun, nou batiz au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Brièvement, bon, nou retourn avan, bon, brièvement, Dieu, c'est le Père. Pour ceux qui confuse about it, à propos de ça, Dieu, c'est le Père. Li asiz sur le trône de gloire. Nou pa, personn, Labib dir nou, personn pa trouv Bondie. Dieu, c'est Dieu. Dieu, c'est le Créateur, li fer seki li anvi. Boukou dimoun dir, "Be Bondie, kouma li kapav ena enn zanfan? Kouma Bondie kapav ena enn piti?" Ena dimoun dir, "Kouma Bondie kapav ena enn piti?" Bondie kapav kre seki li anvi, kan li anvi, kifer li anvi, parski se le Créateur, nou pena pou poz kestion. Dieu, c'est le Créateur. Li ena son Fils Jésus-Christ. Le Fils, c'est le Père en question. La, Jésus-Christ dir, "Celui qui m'a vu a vu le Père." Li pa pe koz so laser fizik. Li pe koz celui qui m'a vu, Celui qui a vu mes miracles, celui qui a vu l'amour ki ena an mwa, celui qui a vu les guérisons ki mo'nn fer, li'nn trouv le Père. Zezi Kris, kan li'nn vinn lor later, li'nn montre lakapasite du Père. Le Père, li ena lakapasite pou pardonn to pese. Le Père, li ena lakapasite non pa pou ziz twa, me pou pardonn twa se swar. Le Père, li ena lakapasite pou kontan twa malgre seki to ete. Me kifer to panse ki to tro peser? Kikfwa to pe dir, "Be Zeremi, to pa kone kalite pese mo'nn pese." Zezi Kris, li'nn pardonn twa, li'nn pran to pese sur le bois de la croix. Nek sel kiksoz to bizin fer, se aksepte li dan to lavi. Ki problem to ena? Dimoun kapav vinn dir, "We, to pa pe reisi dan lavi, to pe pey lepo kase, to fami inn fer mesanste dan lepase, zordi to pe rekolte seki to aryer, aryer, aryer anset inn fer." Me les mo dir twa, dan le nom de Zezi Kris, tou bann malediksion ki sorti dan lepase, tou bann malediksion ki dan to fami, dan le nom de Zezi Kris, mo kas tousala mintnan mem. Mo liber twa dan le nom de Zezi Kris. Parski Zezi Kris, li'nn vinn la pou liber twa de tou bann malediksion di pase, de tou bann parol de dekourazman, de tou bann parol de lasorselri, de tou bann parol ki'nn prononse kont twa. Labib dir twa koumsa ki tou bann arm ki forze kont twa dan lemond spiritiel, tou bann fles, bann tre anflame di malin, tou bann parol de lasorselri. Labib dir twa ki tou lansantman, tou malediksion, tou bann parol de lasorselri, tou bann lizie de lasorselri, tou bann trwaziem lizie, tou bann koko, tou bann limon, tou bann sandal, tou bann lotel ki alime, ki drese kont twa, tousala li pena lefe lor twa kan to priye avek lafwa e kan to kouver twa avek le san de Zezi Kris. Se pou sela ki le konsey ki mo donn a sak personn isi, Zezi Kris, li'nn dir, afin que les œuvres de Dieu soient manifestées. E nou trouve apre, kan nou kontign lir, Zezi Kris finn geri sa dimoun la. Zezi Kris, li la, li kontan twa. Sel kiksoz ki anvi fer, se geri twa, se pardonn twa, se liber twa, se donn twa to delivrans. Mo pa kone ki to problem se swar, me aret kas latet avek tou kiksoz. Konsantre twa lor seki mo fek dir twa, konsantre twa lor Zezi Kris. Zezi, li kontan twa, li kontan sak personn. Zezi Kris, li finn vini pou se e sel. Zezi Kris, li dir dan so parol, li pa'nn vinn pou le zis, me li finn vinn pou le peser. Ena boukou dimoun finn dir Zezi Kris, "To sanse to Bondie, selman to pe asiz parmi bann prostitie, to pe asiz parmi bann dimoun ki amenn move lavi." Zezi Kris pa'nn vinn apel le zis a larepantans, me li finn vinn apel le peser. Zezi Kris finn dir dan Lik le sapit 4, "L'Esprit du Seigneur est sur moi", parski Bondie finn sakre Zezi Kris, finn win Zezi Kris pou pres labonn nouvel, pou anons o pov labonte de Die, pou anons a seki malad lagerizon, pou anons o oprime, o kaptif ladelivrans. Se swar, mo pa konn to problem. Se swar, mo pa konn to sitiasion. Mo pa kone kisannla to ete. To kapav dir, "Mo mem pli pir peser ki existe." To kapav ansene ek lasigaret, ladrog, labwason, le plezir de lavi, le gambling, tou sort kalite zafer kapav sal dan to lavi. E to panse, to dir, "Be, ki mo ete pou Bondie kontan mwa?" Mwa, mo pe dir twa, Zan 3:16, dir twa, to kapav al verifie dan Labib. L'évangile de Jean, le chapitre 3, le verset 16, li dir, "Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque, afin que ninport kisannla ki krwar dan Zezi Kris, afin ki ninport kisannla ki fer apel a Zezi Kris, li met so regar lor Zezi Kris, li met so konfians lor Zezi Kris, li pa ekout dimoun gos drwat, dimoun zot la pou dir tou seki zot ena pou dir, me twa to kone ki Zezi Kris, li kontan twa se swar." Si to dakor ki Zezi Kris li kontan twa, si vremem to anvi ki to lavi transforme, to anvi gagn gerizon, to anvi gagn delivrans, to anvi et sove, kan Die retourne, to anvi al dan lesiel, lev to lame ver lakamera se swar. Lev to lame avek lafwa. Bakadaba sontolobo. Lev to lame avek lafwa se swar. Zezi Kris, li pa la pou li ziz twa, li pa anvi kone ki pese to'nn fer, li pa anvi kone ki pese to fami inn fer li. Notre bon Père Céleste, lev to lame, lev to lame ver lakamera se swar. Bakaraba sontolobo yedede yalababa kondo. Notre bon Père Céleste, dans le nom précieux de ton Fils Jésus-Christ, mo le apros mwa devan twa, Die Tout-Puissant. Mo le dir twa mersi pou to parol, mersi to parol li beni. Die Tout-Puissant, to finn dir dan to parol ki to parol li pa retourn ver twa san ki li fer so lefe. Se swar, ena boukou dimoun ki finn lev zot lame avek lafwa. Ena ki pa pe kone kifer zot pe lev zot lame, zot pe lev zot lame, zot pe anvi teste si pa vremem to existe, Die Tout-Puissant. Zezi Kris, mo pa pli parfe ki tou dimoun, me mo kone ki avek twa mo fer bann explwa. To finn avoy mwa partou lemond pou pres to parol. Mo finn pres to parol e sa bann dimoun la finn met lafwa dan seki zot finn tande. Mo le demann twa, Die Tout-Puissant, intervenir dan zot lavi, dan ninport ki domenn de zot lavi. Seki bizin bann gerizon se swar, Die Tout-Puissant, seki bizin bann delivrans kont lasigaret, labwason ou ninport ki kiksoz, intervenir dan zot lavi. Geri mintnan mem e liber mintnan mem, dan le nom de Jésus-Christ. Mintnan, ceux et celles ki vremem anvi donn zot leker a Die, donn zot leker a Jésus-Christ, lev zot lame ver lakamera. Karababa. Met zot lame drwat lor zot leker aster la. E get mwa, get mwa. Met zot lame drwat lor zot leker. E resit sa lapriyer ki mo pou dir zot la. Pa resit li parski mo pe dir zot resit li, me kan zot pe resit li, koz avek Bondie. Parski se swar, nou pou koz avek Die direkteman. Bondie, li nou Papa. Die finn dir dan so parol. Zot kone, zame mo'nn trouv Bondie, mwa. Zame mo'nn tann lavwa Bondie oubien lame Bondie sorti dan lesiel koz ar mwa, "Wi, Jeremi, ba, sipa ki zafer, enn tatoner, enn." Non, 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 zame mo'nn trouv Bondie, mwa. Kouma mo tann Bondie koze? Mo lir so parol. So parol, li la pou ansegn mwa. Le Saint-Esprit, li diriz mwa pou lir laparol de Die. Zame mo'nn trouv Bondie. Les se swar met zot lame lor zot leker. Si vremem zot anvi ki Zezi Kris transform zot lavi, ki zot anvi vremem trouv enn sanzman dan zot lavi, zot anvi donn zot lavi a Zezi Kris, resit sa lapriyer ki mo pou dir zot la. Met zot lame lor zot leker. Dir, Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo la ce soir ou ce matin. Humblement, de tou mo leker, mo rekonet ki mo enn peser. Mo rekonet ki mo lavi enn move lavi. Mo rekonet ki mo pe viv san Die. Mo demann twa pardon, Gran Papa Toupwisan. Se swar, se matin, mo demann twa pardon pou tou seki mo kapav finn fer de mal. Mo aksepte Zezi Kris dan mo lavi. Mo aksepte, repet sa avek mwa, mo aksepte Zezi Kris dan mo lavi. Zezi Kris, Garson Bondie, to finn vinn lor later avek lamour dan to leker. Mo rekonet ki to finn mor dan mo plas. Mo rekonet ki to finn swazir lasoufrans afin ki mo gagn ladelivrans. Mo rekonet ki to finn swazir lamor afin ki mo gagn lavi. Pardonn mwa, Zezi. Liber mwa, Zezi. Vizit mo lavi, Zezi. Transform mo lavi, Zezi. Geri mo lavi, Zezi. Mo reklam to prezans dan mo lavi. Vizit mo lavi. Mo donn mo lavi a twa, Zezi Kris. Mo le fer mo lexperyans avek twa, Zezi. Mo kontan twa, Zezi. Res dan mo lavi, Zezi. Pa kit mo lavi. Mo le et ne de nouvo. Mo le et ne de nouvo. Mintnan, zot tou get mwa e lev zot lame ver lakamera. Kontign resit lapriyer ki mo pou dir zot. Help me, Lord. Dir Die Toupwisan, to parol li vre. Mo krwar dan to parol. Mo ena lafwa dan to parol. Zezi Kris, ranpli mwa de to Lespri. Batiz mwa de to Sintespri. Batiz mwa d'esprit et de feu. Mintnan mem. Batiz mwa de to Lespri. Mo bizin to Sintespri dan mo lavi. Tou dimoun, tou dimoun zot lizie ferme. Lizie ferme, pa distrer. Ale, tou dimoun zot lizie ferme se swar. Ena pou resanti bann frison lor zot lekor, ena pou resanti enn touse lor zot lekor, ena pou resanti kiksoz pe vizit zot se swar. Se laprezans de Die. Bondie, li kontan twa, li anvi vizit twa. Pa plis ni mwins ki nou pe fer se swar. Nou pe zis kominik avek Die. Holy Spirit. Tou dimoun, a okenn moman pa ouver zot lizie. Si to anvi lev to de lame pou resevwar, resevwar, resevwar. Toulede lame leve. Holy Spirit. To kontan sa, Bondie. Touch them, Holy Spirit. Le Sintespri, li pe vizit sak personn. Bondie, li pe vizit to lavi seswar. Bondie, li pe geri to bann santiman blese. Bondie, li pe geri to lekor ki malad. Bondie, li pe anlev tou bann kiksoz ki ansenn twa, lasigaret, labwason, tou bann kiksoz ki fatig twa. Help them, Holy Spirit. Help, help, help. Kola baba tolo mi yana mandele. Shiliski libi libi kada badele. Praise God. Praise Jesus. Praise God. Hallelujah. Mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman. Ena plizier video lor mo paz Facebook, zot kapav azout mwa lor mo kont Facebook. Ena plizier video ki mo abitie poste, kot la laparol de Die li prese. Se pa enn relizion ki mo prese, se pa enn video peyan. Me Lil Moris, lepep morisien, mo kontan zot de tou mo leker. Se pa de lasorselri, se pa de lamazi, se zis laparol de Die ki mo pe pres avek zot. Si ena kikenn ki kont sa video la, mo pa kapav fer nanye parski mo pe fer nanye de mal, mo pe zis pres laparol de Die, parski boukou dimoun mo kone kontan lapriyer, sirtou bann dimoun ki res dan site, zot bien kontan lapriyer, met zot ti kantik, zot ti sante lapriyer, big up, respe a zot tou. Zezi Kris kontan zot tou, me pler sa Bondie la, kontan Lesegner Zezi Kris, kontan Bondie de tou zot leker. Fer tou kiksoz afin ki zot kapav pler Bondie. Kan zot koze, imazine, eski seki mo pe dir, Bondie ti pou dir parey? Parski, mo pran lexanp kri, si to enn dimoun ki abitie zoure, mo poz twa lakestion, si to dir, "Bondie li mo papa, Bondie kontan mwa," me eski Bondie zoure? Mo pa la pou mo ziz personn, me Bondie li kontan twa. Krwar ki Bondie finn delivre twa. Mo abitie dir, apre sa bann lapriyer ki nou fer la, si ena kikenn ki ti abitie fime, li met so lafwa, li dir, "Bondie, transform mwa, fer mwa aret fime." Si to anvi al teste, al pran to bwat sigaret, al sey fime. Mwa, mo sir ki ena boukou dimoun pou comment pou dir mwa, "Mo'nn al sey fime, mo pa'nn reysi fime, mo'nn gagn de gro sigaret," parski Zezi Kris, li liber twa seswar. Zezi Kris, li la pou li liber twa de tou bann kiksoz ki'nn anprizonn twa. Yes, Jesus. Zezi Kris ankor, ena boukou dimoun ankor, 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 ankor pe resevwar zot gerizon la. A linstan ki mo pe koze, ena boukou dimoun pe resevwar zot. Praise Jesus. Ena enn dimoun ki fek, mo pa konn twa, me ena enn dimoun ki pandan li pou get sa video la, li pe dir, "Mo pou teste sa zistwar sigaret la, mo pou gete." Aster la, al teste, al pran to bwat sigaret, al teste. Zezi, li liber twa seswar. Zezi, li liber twa mintnan mem, mintnan mem, dan le nom de Zezi Kris. To pou nepli fime, to pou nepli gagn lanvi fime. Tou bann pwisans de lasigaret, tou bann demon ki abitie ansenn twa, fer twa fime, mo sas, mo paraliz, mo kas tou sela dan le nom de Zezi Kris, par le sang de Zezi Kris. Touch, Holy Spirit. Set free in Jesus' name. Ketala baba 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 kondolo bobo. Rebako tolo bobo. Bann santiman di pase. Oh, lambaba kondolo. Enn dimoun ki viktim de bann dekourazman, bann kiksoz di pase fatig twa. Seswar, Zezi Kris dir twa, "Mo'nn liber twa de tou sa bann blesir di pase la." Zezi Kris, li liber twa de tou bann blesir di pase. Pa kas to latet ek seki dimoun dir lor twa. Zezi Kris dir twa, "Mo ena enn lavenir briyan pou twa." Shabakolo boliele bebe kando. Holy Spirit, help me minister word of knowledge from you. Kolpeya da baba kondo. Ena enn dimoun ki, Holy Jesus. Ena enn dimoun ki bizin enn led finansie dan so lavi. Akoz to'nn azir to lafwa, to finn aksepte Zezi Kris dan to lavi. Touch, Holy Spirit. To bizin led finansie dan to lavi. Bann laport finansier pou ouver, to pou gagn bann dimoun pou vinn, pou donn twa larzan, afin ki to kapav afront to lavi finansie. Mo deklar labenediksion finansier dan to lavi mintnan mem. Etann to lame, resevwar, resevwar, resevwar. Holy Spirit, grant her favor. Holy Spirit. Bondie, li kontan sak personn. Bondie, li beni sak personn. Mo kontan zot avek mo leker. E kontign priye pou mwa. Zot kapav azout mwa. Nou kapav rant an kontak. Seki ena bann reket de priyer pou zot, pou zot fami, pou zot kamarad, bann konsey ki zot anvi gagne. Mo pa enn profesionel, mo pa enn gran koneser, mo pa enn gran paster, me mo zis la pou pres laparol de Die avek zot. Mo zis la pou priye pou zot. Parski Lil Moris e bann Morisien, Bondie kontan zot abondaman. Bondie ena enn plan pou Lil Moris. Fer Bondie konfians, touzour gard lafwa dan Bondie, pler Bondie, donn Bondie tout laplas dan zot lavi. God bless, pas enn bon wikenn. Mo pa kone si ena dimoun pe get sa pandan lasemenn, sa video la, me God bless you. Ciao, ciao, ciao. Bye bye.